Buenos días, bienvenidos una vez más al canal del Cheap Place of Flatbed. Estamos aquí una vez más en el área de la pintura para las líneas de las carreteras. Ya teníamos poquito más de un año que no veníamos por estos rumbos. Ayer estuvimos ahí trabajando en la casa, en el basement, frameando, poniendo drywall, sheetrock, tabla roca, y salió este viajecito que va para Grand Junction. Vamos a llevar pintura amarilla y blanca, me imagino. Entonces es un viaje facilito que se lleva como 12 fajas nada más. Ahí está el Cheap Place su Flatbed. Tuvimos un pequeño problema ayer que fuimos a revisar el camión. La direccional izquierda y el freno del lado, no, perdón, direccional del lado derecho. La direccional del lado derecho no estaba funcionando, no sé por qué. La luz del freno prendía, pero el freno no. La luz, el marker light, la marcadora sí prendía, pero el freno no. Todo el lado izquierdo sí trabajaba. Estas tres luces también trabajaba. Y traté de arreglarlo ayer y no pude. Entonces hoy lo que hice para arreglarlo temporalmente, me traje un cable de allí de la direccional esa en medio para acá. Y luego agarré del freno de aquel lado para este. Es temporalmente mientras que mientras que consigo el arnés para hacerlo bien. Aquí estamos, vamos a prepararnos y a ver si les ponemos ahí el teléfono para grabar bien. Pues ahí quedamos, no pudimos grabar mucho porque estábamos arreglando unas lucecitas, pero vamos a moverlos para acá. Ahorita nos van a traer los papeles, nos dijeron que nos moviéramos para acá porque aquel camarada va a hacer un jalecito. Yo pienso que ahí está bien. Seis y seis blancos, 6 amarillos.
papelitos, papelitos. Ahí quedó la cruz. Yo pensé que estaba grabando, pero no grabó. Pero ahí está la crucecita. Vamos a enseñarles. Tenemos la cruz enfrente y una banda en cada una de los tambos y dos menos atrás. En total tenemos 2, 4, 6, 7, 9 bandas, 12 barriles, 12 tambos
como 48,000 libras. Así estamos, vámonos porque hay que ir a descargar hoy mismo a Grand Junction. A ver si conseguimos algo de regreso. Y mañana tenemos un viajecito de piedra. Vámonos pues. Buenas tardes. Hoy miércoles aquí llegamos con el viajecito de pintura. Ya gracias a Dios llegamos. Vamos a quitar nuestras fajas. Vamos a quitar nuestras fajas y a enrollar todo. A ver a qué horas llegan y nos descargan. Les había dicho que íbamos a llegar aquí a las 3 de la tarde y son como las 3:15. Bueno, pues ahí están, ahí van esos blancos y amarillos. Vámonos. A ver si les grabamos ahorita de regreso. No tenemos nada para cargar. Ya es tarde. Nos vamos vacíos para no perder tiempo. Aquí está el Cheap Place of Flatbed en Gypsum, Colorado. Viaje de drywall. Lonas puestas, ellos las pusieron, nosotros pusimos los hules nada más. Ahí quedó. Gracias a Dios que la lluvia ya había parado cuando salimos de allá de adentro de la bodega y no nos mojamos. Ahí está. Ya nos aseguramos de que todas las llantas y las fajas estuvieran bien amarraditas. Como que ya necesitamos lonas nuevas. Bueno, todavía aguantan unos 2 años más. No estamos para gastar. ¡Vámonos! Amigos, ¿cómo me pusieron la lana aquellos? Hay que arreglarla porque es drywall y se puede mojar. Tenemos que arreglar eso. ¡Vámonos! Pues así se mira de aquí el 70 hacia el east. Para aquel rumbo es Denver, Colorado, pero estamos aquí en la salida de Walcott, Colorado, Steamboat Springs, Colorado. No recuerdo la salida, pero nos paramos a arreglar esto, que la lona, por andar apurados, la lona se nos salió. Entonces hay que jalarla hacia atrás. Jalarla hacia atrás para jalar esa otra y no tener problemas con el drywall. Es drywall. Making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again, going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't
can't wait to get on the road again. On the road again. Like the band of bitches, we go down the highway. We're the best of friends. It's this thing that the world keeps turning our way. And our way. On the road again. I just can't wait to get. Voy a quitarme el sombrero, donde relato la vida de quien es un gran trailero, Eleazar Posada, señores. En caminos han de verlo, señores, de donde es originario. Inde es el municipio y Durango es el estado, pues el pequeño y sus padres su terreno ellos dejaron. Se cruzan por Juárez al terreno americano, con mucho esfuerzo, señores, pues sus padres trabajaron para darles lo mejor a Eleazar y a sus hermanos. Alicia Posada, a Dios agradece siempre. Pues por falta de dinero, él sus estudios dejó y empezando a trabajar, comenzó en la construcción y en el año 89 con su novia se juntó. Sara se llama la dama, ella es su esposa amada, padres de Arturo y Adrián y Vicky, su hija adorada, pues ellos son su familia y ellos también son Posada. Él le agradece a su padre, pues don Regulo Posada, ser responsable en la vida, ese ejemplo les dejará. Con trabajo y mucho esfuerzo han comprado ellos su casa. De este trailero, señores, yo ya me voy despidiendo. Eleazar Posada, les digo, va caminos recorriendo, él a toda su familia la lleva en su pensamiento. Este corrido, señores, es pa'l Gavilán de Brighton, pues él manejando el chiple donde quiera